Tama kono twi phaijak tongna? Yathek sajak ha. Tama de hor kwrwi jalang bo. Dole fan ori koti hali able. Ai ke tangmai yo. Nang ya ta susa di do. Fan bara sa. Ko dole boyar yang kati manai, kati manai de kisa tolo khe. Boyar? Kisa khate manai di pho. Khate ya, o mothal di pho. Endi mothal kara di. Hai kolom twi phai tong se sali ya khe ano hai. O baba. Mo khe rogi. Belai kosto khe wngjak. Oro ni belai kosto wngkha. Hole khakla o cheng tong phio tabuk. Hole khakla o cheng tong phio hai. Bo, o re atheng se bo si sika. Rawi thang ha. Iyo mo khe kuphur la ta. Yang khe buma. Le oro hakhe tongo bo. Thwi rok phai tong bela tei si kisa warma hai tong ha. Kosto khe. Yathekni le yathekni. Kwsa war kukma hai de. Oroni khe war li. Oroni war na, oroni bari na. Oroni. Tini bo jaga norok phai, saboni nukhung phaikha? O, chwng tini chini takhuk boyar sak sori hamya, boni, bono chwng nayani ba hospital o tini twlang laina hin phailaimani, boni para hwnkhe no Kajigang colony. Hinkhe borok kwdwkma haya rwwi kwlaijak chini takhuk boyar. Bono chwng chini Tiprasa chubalai bodolni wngwi tini chwng naikini khailai tongo bono. Hinkhe tini khe hospital twlang lainai hinwi chwng borokni nogo phailaijak tabuk. Oro de, norok tini puila phailaimani na? Na, boni sai swkang bo chwng phaiwi nai thangjak, hinkhe kisa bonaji bai haphu hinwi bonaji bo chwng kisa rwlai phaikha, hinkhe bo bai hamya wngwi tabuk chwng decision pal khlai nalaikha, bono hospital o twlangwi hospital bhorti khlai lainai hinwi decision nalaiwi tini hai haino chwng phailai phimani. Report tamo je boyarni boni sak hamya tamo bemar? Boni hinkhe no first o hinkhe no totra o budur wngphu, bono borok operation khlai lailai ha. Hinkhe waini operation khlaimani pore bo hamya, hinkhe doctor rok khe cancer, chemo nadi bo hai rok salai phu, hinkhe boni test o no wngkha na bo, hinkhe naijakmani dwkha ba. Chwng hai bai no tabuk kwtal khe bono phunugwi kwtal khlaiwi, doctor phunuk lainai hinwi wansugwi tini phailaijak ta. Bwswk bisi rwng khna bini? 23 ni chingsi cholejak, hinkhe 23 ni chingsi boni omo twi hai wng tongo hinkhe ba tabuk 26 kai tongha, hinkhe bwswk bosor wngkha naisidi, hinkhe boni boyos hinkhe tabuk 23 bosor wngkha, belai chwrai, bo class 12 jora porejak, puisa kwrwi nini buma bupha phwrwng manliya khe bo baire o thangwi omo hai bemar wng phaimani pore nogo kiphilwi phaijak ta tabuk. Norok je mohai je sak hamya kwlai tongmani je boyar, saboni bisingtwi phailaimani norok bai khe saimani tabuk? Chini oroni khoroksa chwngno chwng Tiprasa chubalai bodol hai age bo buino chwng chubalaio je mamani, chini tabuk chini group ni bisingtwi collection khailaio, market o ongkhawi chwng, collection khaiwi chubalaimani ba borok bo sai mankha hinkhe chwngno chubachu sahorkha chini Tiprasa chubalai bodol society no. Hinkhe chwng decision nalaikha chwng, bono chubalainai hinwi chwng khoroksa khoroksa rugino 5 din romwi donation khlailaio. Hinkhe oroni o chini group bo kaisa tongo, Tiprasa chubalai bodol group khaijak. Hinkhe borokni bisingtwi bo lukurok bo chubakha. Hinkhe chini oroni member ba executive member rok bo haino kosto khlaiwi market market o thangwi donation khailaikha boni bagwi 5 din romwi. Hinkhe tabuk chwng boni 5 din ni bisingo chwng je ajemani ba chwng je manmani 18,000 moton maha, chwng bono twi, bo baino chwng bono, hospital o twlangwi phunuk lainai hinwi wansugwi tini, phailaimani ta. Bo bo hati rogo donation khaikha bini mungwi? Kwbangma jaga no khaijakha, yang Omorpur side bo khaijakha, Atrabola khaijakha, Killa khaijakha, joto jaga prai jaga no khaijakha. Tabuk je operation khainani rang de kolok khana tabuk bong hai? Rang kude kolok kolok bono chwng sai maya ha, sai maya kho, hai phano chwng Je mansak to chwng sak tharwi ni khailainai, hinkhe tabuk hospital twlangwi bo operation de ma khainai hwnjaknai na twma khaijaknai bo to doctor ni uporo si. Jodi si bo operation ma khlainai hinkhe ba ang lukurokno koinai, lukurok bo hai haino chuba phibaijadi. Hinkhe tei je chubawi aswk jora 18,000 karo ha khangnai rok ba donation khainai rokno bo ang belai belai khe hambai ma rwgo tei yapharnai rokno bo ang jotono no ani kha bai ba chini Tiprasa Chubalai Bodol ni wngwi bo jotono ang hambai ma yapharo. Norokni NGO to Tiprasa Chubalai Bodol, aroni president sabo? Aroni president hinkhe ADC Debbarma, yang Bisramganj ni. Secretary hinkhe? Secretary chongjaya, advisor tongo, founder tongo, hinkhe tabuk yang chini cashier tongo. Norokni je Hinkhe ang khe oro khoroksa founder, are, sorry, advisor o ang khai tongo, yang khe chini treasurer, hinkhe chini founder hinkhe Bishnu Hari Jamatia, bo hinkhe to baire o khosi, bo oro field o ongkha phaimaya kho, bo bwskang rogo phaiwi field o ongkha phainai bo.